ia va pena vo ia le fatalo fa I la sunga o lo tu mai le foi la telinga mau se umanu ia po le fonga mo foi o tatu tu mano tele I vai mau ia me se fa fonga anga le tunu mano le tau ata mano so I fua ia le langi ma tātou te tau whaiwha mā lo lava, mai te wantu ia o nā lava e mā losi mai a lau whionga fōi le rivaengo lau. Ai o le vai tau leo le tau mā lulu, e atili eina e tala voua whaitit. Ioi, moni asa unonga se umanu ia pe o me vona na leo no usau na mau mai masi o to ro nei tu langi ufai atu. Le lei o na te au le a ka o o se kere se ka fa au le la tiki to inga na no. Tau ko le ko. Ba tu le fa fonga le tu no ya me se volta tu po kala mo ni va ngana. Ia tau wa mau pia o le to ina maname o fuala au e vave ina tanto le to e mafuta. Ia le ia le tanto wo pe I le li ia ma tanto wo pe I tau mafa. O le wa fa tonu ina I tanto e li ma te mai tai fo mai. Ia au te mai tau atu. Ai so le e o le ari e se akana va enga le fa me we kau fare. Ko ngwa nga e ke li kai kai ri vai te. E tai ia vai le fa to a to le lo to mai lente ni la so lente ni lo li mas fu va to sang. Au. Ia o le pe ia o le o te lo su tasi tu langa. Le lo fa manga le o le atua se uman. Ia. Me foi nai le usta I peltina o le ainga I tūlanga o le whaafoenga o le soifuanga o tutoi. Ia ala tonu e foi ia le tūlanga o le soifua maloloina ma le whaafonga le tunu. Ma lo whaafutai vi ia le alo fo le tua o tawhalo whirangalo te usta I tina o tamaiti le nei vai tau. Ia ua tūlata mai fo ia le kirisi masi mara aso fia. Ia ai vai te tena ngantala tāwha so le vai aso na sei ma vai atu nei fo I lele I matangi ma wha malolo si sole e ho a kui le via fie por kai haunga soa o ka va ai en tumalo tā lofa I le tūlanga mawa e ma le pangatia. Au le fa me I le vantu fo I le sia whale na whantia I le pitonu leo Florida whaitit. Ioi, lua le leia wha malolo si lama na afia ia le stete leo o Inei Amerika o Florida. Ia Hailing ia le whamalosi na se lau fitu suru mai le tu nalo sawa na sa malai na I le stete ia vai le vai aso tasi o lae tau mwhile malo e fsosoani I mafutia me se hui na mali liwai lua se lau ia mai o lo sa ilia pea o lo misi pea mai le whaitau o tangata o whai o le stete lanto ia ai to au mai le isi a whanta le lea na te anei o Milton, ai o le mea la e whaafitai ai le wha lea na muri nei. Na oso whaalava ai le asio a o a ngai atu le wha I na pa ia lau whanu o le stete fo o Florida. Ia e whaafuose I lo na kolosi I lo male asio o le toi ngā matangi ta vili fo lea. Mari. Ia ai atonu o le mea masalo o le mea na lai o na tu mama ina ia a fianga o tu malo o sitete ile fa le lo na lua malisi mea e tu lau ele le fa ia u fa iti ai fa lo na manos paula le mea o lo fe ngai te minei ia o tu langa fo le o le fa tu pula ia o le vai fo le man tu fo o sitete le e te tele ia mea tau vai tu lo fo le tu ia ua feso ta I la vai ta fe fo le o no le loto me mama fa tibu ia o lo fa pena na fiai ia mai o le talafia ia le o ia nisi fo le na mari liu na o wa fa o popo ina le tūlanga o mea totino ua fa le ngaina ia ma le tūlanga ua le ai se fa mo nga fo le o mea no fo ai ia o lo fa ia nga lo nga malo mo si fia le tatu o tunu ia o le si fo talafia ia ia se tala ua mau mai po ia nisi o tatu o tunu o lala papa o ile fo tūlanga ia wa fia nei ia fia nga fa natura se manu man fa lo ba lo fa tai vi era lo fo le tu e ila van tele mento tino fa la ngaina ia ni sio ai ngai le mai te wantu fo ile le to ya o le ofuna e ofuai o le fa le ta vale la valava ma me u malava o fa la ngaina ia fa tai pe fa yo le sa o le da le fa mtalanga fo ile ele ye se soi fu ma wai e nei fa la valava fa la tu rai pe ona tu la mai. Ja, atonu le to po mala e fa te mala fa funga fo ele tanto tonu. Ja, ua toe lava o na yaso. Ja, le nei mas o le wa fia aso flu no le masino to pa ya I manto. O lo winga o le wa afa
ia le masina o ke topa e le o toe umi lava se taimi i le tamo e ngā lea o lo whaia nei i le sa ilinga o se o le antasi pe palasi i eile mamafa o le lango a le tantou malo tele i Amerika ia po ai lea o le ao no avea ma leisi presidente o le malo tele o Amerika o le stulanga i ein tamo e ngā i le vāo Donald Trump ia ma le tamaita i sui presidente ia Kamala Harris Whawhtaise Manu, ia, amata neri tā porkalama peto e amata e lusu minute o le taimi amata neri tā tō porkalama. Ia, o umata I nisi foi o whaalinga up to date foi lea, ia, mai nisi au whai news, ona o le tūlanga lea o ia I foi lea. Ia, pe ua au mai I lunga e nisi foi lea whaasara lau foi lea, nisi au whai news foi lea, tā ua ia o le au whai news tā whao foi lea. Ia, lea lau te au mai isi mori mau foi lea e leo matua au I lia I le tūlanga ua iai ia le racial time nei I le tūlanga o tauwa o sui tauwa e lua. A o le tūlanga manino ia o lo au mai e le au whai news fili foi o le malo, pe o le CNN, ia marisi Fox News ma o lo close lava ia le tūlanga e sili leisi pasene lua ia o malamane le tae au lesi aso o sili lesi I pasene tolu ia e whapena na whetongia I le tūlanga o le tauvanga a le vaenga tauvale mo le tofi presidente o le mātou malo ni seu manu mo si fia I le atunu. A o le asa ua ia tau mai tau iei nai Phoenix, ia pui ndai fui Arizona, o whele li lifa iei whina ngalo o lo tātou lava ia atunu o lo alana ina. Ia, pe ono whai atu le tūlanga whainga tā, tele le nā ona I loa lo na maupoponga, wa e leanga o le whainga e kisia I nei. Ia, e ala este, e mwhai on whai le online, la foi le meli, ia alu I le nofoanga o lo whai eile e kisi. Ai o le mato stete, o le vai asto le nte e nei, sa o wala aua I le ofisa foi le whai eile stala sa tau mwhai fo te le stala ia uia. Ia o tapunia lo ia le tūlanga o le stala foi lea mo parota. Ia a o nā e tō te mai moa I lunga o talo news le avatu nei, mantua foi la I nei I Arizona. Ia pe e lua o nei tūmano o te telefoi le e iai Phoenix ia matusa. O I tuala na o lo whapea foi o nā le mai ai ane tūlanga foi le o lo tau whaua ia sui tau wā ia e tō rua foi le tūlanga o tangata pānota. Ia o te ilo se taimi o le vai astori nei a ua umata tō porkalama. Ia ua taponia alo ia iloa mai iloa le tu au whainga atoa ia o le pālota fo ia Phoenix la tau ma Arizona. Ia po o ai lana sui presidente o filifilia e ana sui palota. I le sauni tu ile le whainga palota le ila la so fi ngalo faitete o saunga le mu ia wala ye fa I tau palota I dai le tau lava ye stete a mise Amerika. Ia boilo ile malo le nei. Ele ai ia se black market to tonu le langi ato ai o male atunu nei. Mantua foi o Amerika lena amata tu ai tu inga me foi na fia I foi tu langa fa musika la to tai mi foi le uso a malo ta tu pokalam ia e ton foi o se tala o inei American amata tu ai le tu inga merna foi le copy foi le ona ole ele ngata ina tele ia tu inga masini e fa tino ia mai tele ale tu e fa pena foi la tu langa le ia inei fa inga panota o lo o milo fatasi ia le saito markitania o le tūlanga whaingata le nā o Amerika ia e whato a manino I fofoi pe a uma whainga pālota ia po ai tangata lea e ta milo malana matase le hoi lea I tu ato tu la fono ma mea uma whapena ia pe o le talatu le nā au ina ia I Arizona ia tonu le pe no vai atu sa o ta I le ofisa o Restala ia au mai le nā tu whasinonga o tapunia alo ia nangata I nalo ilo o lo na wingala o le toi mfaila on toi saufia si foi le Restala mo e kisi o le pālota o sanga ne Lele malo fa tai ia e se vai ngai te fia sauno ia o mea la volo tula I mai e le ngata I tono le tau pitonu po le tau stete ia me se fo le community Samoa nei le se le si vai ngol tanto porkalam o le meta wale I nei ia mai a saunga le mu le so fia o si whanau I le weekend te nei le asa
ia le ini fa ala velave ia pein tatala no al verso lente nei ia winga I tulanga o le loto tamiti ia le asa fa ia tatala fo le asa se loto tamiti ma tula mai ia peita ia ne fa longo tu le tala fa va ia tutupu pe ai mo matou I nei ia fa tai o le ana mai ale le loto tamiti nei ia matou rita I le nisi stete ia o le matou stete ia tonu o le ua fola uloa ia le va au whaingata ma pua ngā ia au mai manuia saunga le mui nai le aso whaapito nai whanau. Ia o le tala atu le nai le tūlanga o loo iai, tonu whalau tele le vai aso fau, tā pena penanga stasi pito nuu fo, ia o loo sauni mo le tari ngā malanga fo, lea a le tātu whainga malo tūlai mai. Ia le fau a sa fo ima pa ia mai a le tūlangi o Amerika I se masina o mua, ma whaaloalo. Malo sa no malo fa tang le ding vai ngola Aoauli ya le se fulu fitu minuto lo don dale o le tu line tolu se an tu le vai ngolo na lu ol dan tu pologalame o le Tatala Le Avei Radio Samoa tasila mai batolu ya ne jeng mo pe mai le tanto tu no upo le ale mele wo tu pul tanto polo kala me fa te lo le fa tasi mai se tasi o tama lo le vai ngola wo ya la fortuna se sa no ia o ia le tanto o foi pese me le tanto ma lo fa lo ngi le vai ngola Aftai se manu ile amtanga la vola mata mo di mau ile por kalama ile nei vai ngoso to tasi o por vai aso Avei le fata ua o lau porkalama fo ile ia lo pepese o le atunu. Ia e mise fo o le tā le ni wha manu ia ina ia ngā tūpulanga o le tātou atunu e ala le musika. Mai sa wha pia fo o na o tau mwhai ai ini awala. Ia mwhai ai o na sosoani le fo I porkalama matango fitele. Ia ina o le awa o ngā manongi a alo ma whanau o tamali I mwhai lau. O le tātou atunu, ia ua loa fo I soifua e tautua I le atunu e ala I pesenga musika o le tātou malola I le afia finei. O se tasi o alo I longa o le atunu fo, o le afo I alo o le atunu o le tamaitai o Miriama Samuelu, ia o le asau le taimi o na faa I loa atu lava le ia le tūlanga o lona tupuanga, ia e maise o na fioanga me le tātou atunu, a o si le fia ia le tamaitai pese nei I lana faa ili lau I loa, ia e pei ona whaafonga I el tātou o tunu uisi o ana pesenga. O le aniva. Sa amata mai aso ia le tau sala to whaasa ua I lama, se ia o mai lava ina tau ave to tasi lava ia manisi o nai onu tei. Ia ma wha ai ngoa aile na awe pese fau, maran wha aile se ia o mea teimi nei. Ia o lo whaatino peala na au nanga I le tunu. Ua I loa ia Samoa. O le aniva. Ia o le tātou manore nai nefia ki mo le whaafonga anga a Samoa, e mese lau tele ngoro tu I foe. Malo fa tai malo za noa fa tete o la le toi fa silies fa mtalanga ia fa talo fa tulo ile tanto malo fa lo ia Miriama va antu pa ia ma Manu fa talo fa tu fio ba ia matala mai o Aoauli riva ngolas talo fa la lo sunga tai lava mo ne no malo fa tai no fa longo ia so la o la tete le to fa ilipol to o fa pca Miriama le to va ia tule I se tasi o sugi o le wha ili nei ele aniva. E mwheo nei e sauno. O whea se tōua fio anga a o aina wha avaina le tātou wha ili o le aniva wha molmoni. Aftaila mo le noa mo le fisiri o mātua na whai au I lau lii Amerika Samoa. Pei o ia na wha avaina ia. Me tamu sika ina le ina fo inu ma le kalesia ma le atalvo. Lena ia amataina ele wha aina. Lai si tau le ale au lale. Ia, o le nana amataina na pu ele tasiva varisfulu. Asiva varisfulu na amataile li pine mua lam. Ia, na whaingoa le lo tama o le aniva. Na ofisiri I e po le wingo le aniva. Ai whamai o le papalangi o le Milky Way Galaxy. O iu le wha sa moanga o le Milky Way. O ian whamai e tea. Ula le wingo o le aniva. A me o le whapalangi le aniva o le Milky Way Galaxy. E se fui ali e se fui li Miriam ma li le loto ma fo ngor foi ve Aoauli. Ia ngala, tauri. O se palangi le nga kau fa ingoa I le foi ve Aoauli le ngor kau fa I di pea.
Le ai. Wanga ku e whai ngoa le ngoa. Ia. Whaki le ete le mana o tūla o ngoa luma se lipine. Mm. E whai se ngoa fo ile le ese ai lava ia. Ma nei le ngai ngoa wo whai ngoa fia wena tau e pālangi pe a pesiri mai. O le ha le ngoa whai. A feiva se lau valu se fulo le temina la fe alwa ile keibo ka vo ile fe vole vio anga I am example le nei ile keibo ka. E sa mai I tu le ia ngai maunga wale tu wai tia. O le temini nei mo tua ai pana la vol tanto keibo ka mai mau pe ana fa pe le fe alwa ile va a. Io e ma nei ai ole. Ina ke po kai vai temi o lai le. Le ile CD mua po le kaseti mua le. E fia ka unha po ele ko ia le tau kaseti mua le da Miriam. Ma fai lunga le royalties. O le fa tau la to o le avele si vaenga le si vaenga. Pe o mena na agree e male ngali palangi Mr. Malo. Le sunga ya pa o pale atua. O ngā wheo. Nanga e studio nga pu e mai puni ala va. E te sta. Io e. Te sta. Leli. O e mana tua ali Miriam mai fia le tango le pese tasi na pu el na vaita. Ke le mantua. O ia na walu te pu e ona te fia pese. Fia ala va o pese. O ke le unga tele po le ale ta. Vai te o e tau mana tua le tango o pu ngā pese ia le na vaita. Ia na pe on sang no ia le tamaita pese la ulo fo. Ia o tūlanga o taimina ia a whai mai alto ino pa ufale atu. Fole sa o ninga sa mo te ista ia e suru ua pese le mana o mie po e lau kaseti. Ia le umato sa unia lima se lau tāna e toi pase se i polu ma ia pe al tatala fole sa whai mo pe ala ua mawala ka milionga na taimi pa wale mea le a saurota leo I lungo le ea fo le ala le kaseti se uman. Pe lo o tūlanga fole nana iai ia miama. Nele. O e mana tua Miriam mai fia pese o tau kaseti mua la vale na puena. Iva pese. Ia. Ai fia ni pese na tu fantasi ai le puena ia le tau kaseti mua la vale ale aniva. Penga tolua pese na umanga plan. Ia tele usi pese na tusi ai o ia poe. Fa mas kamesi si pese ia kus ia. Poe. Penga me. Mostil fia teu manu. Ono Miriam. Ia e tai peifo ia o tūlanga ia le sunga I le li feife au ia peteu. Ia lale. O Miriam ia fo I lana mea nofa tau ul wha nota I no pesi. Mari. E mawhaia o na tusi lana pesi nei wha nota nei ia na tango fo I lana la au pe o le tūlanga na o lana ia mea nofa. Lele. Miriam o e ia wae o le sunga whai tetena ia tau tino o ia o le tangata tusi solo, fatu solo. E tai tutusa lau whatu langana o le tusi au o tusi ino meni o pese ia male ngā ruenga fo I le whatino le sunga ia whai tete. E se foi la uia tusi pese ele o se solo, Ia. O uia ia o tusi se pese e tusi I le langona, langona o ali ni langona o tutuku na teni ia temina sa wai manatu ma tusi ia lalo ia su ele fati fa ele pese. O le tau kaseti lona fia le I le pese le futua mania no taina le masina ua whaalau. O le CD na le lona tonu. Le winga o le masina ua whaalau. O le mo kupu le masina. Wat fuelo su. Ia o le pese sa mua tua ia vai temi ia o tau sua se pese sa mua e whaaku mo le siti. Ia. Makai siti ia. Tu e ro pese tuaina. Ia. Foi fa le foi fa sa mua. O ele aila ali fa pia ka kasi foi le isi au fa idia le foi la vea ko mo ko ori ia Miriam. Ia. Ia le I pese iva mua ia na poina. O le se au pese o e mana tua mai ngo na pese iva. Siti a kaseti mua. Pese mua mata le ele pese masina. Ia. Okay, fine. Tali Maya. Siniolo Olanga.
ngalo o le tailo le spese o le original fo o ta fia ko ia tu ia matua ilo ai pese na ia male tulili ma pito o le ia le winga male o le ya le winga o le pese na ya tuli le ngai le ba ngai fa mai lo kinge ko ya tuli di so le lo pesi le fia foi fai tite la ko nga me ale le ya lo sa ngo sa o mai ya o e di Miriam o le winga o le pese ngai ya tuli di ma pito ole lo te vasenga iwa te mina a high school ole fai poiponga lo anko le uso si o tamai ngoe a pito no fala matulili ia o wharangolonga e pese pālangi fo e fia pese o tangwa fai upu Samoa matu o elai ngoe te tonu ia pe lewo o lau wiloa e alina pese mo ia la ua ia pese o anko o sole i ken wango fai Samoa a lewo so se mea ka ki kaka e request mai e taatu o la e mafuta tulili ma pito io la e fatasi a temine ka fio la e ia mu ia o lua tulili ma pito o le ia le lua vi iso le ka fia mo fu iso ka i ka vi le Miriam vanu se fulu lu iva se fulu lua fe se fulu lua fe lu se fulu fas fulu tau sanga fa popo e ma fangi wa fa tau sanga mai le taimi mo na pu e tu kaseti mo mai le na taimi o mai le taimi le o le ale tūlanga lea iai le tā leni e peo na fō ina i le tua, a o le ale anga i luma o le tā leni e peo na fō ina i ante oi. Of time na no. Temi nei ia pe wo vele upenga tafa ilangi wo iloa i tangata melo te ia pe wo tere na o malanga tata ni fafifianga po ni ponga i me fai i stete ese le ala atanga i metangata vai mai lo i le lo se me wo ia o mena lo fa nga tale o lo fai ia e o lo fo i vi inga ma pese o fai pese o lo fai fo ia fai pese bo Aoauli vi inga mo le li Lele, ai le i taulunga ina le tāntou whilo inga le soma mwini lo whina ngana mulu o te fia wha alo ngala se foi upu se kasi ia marakali o le pesele ia tu lili ma pito pe atu sai malo whina ngalo miria ia lele ko ia fa ia lele ia usi mai le wha funga Samoa o le a langi natu ia le wha tunga na tu sia ele wha le tua pol tumenta ia Miriam Samuelu o le aniva band ia pito Mantulili, a wha Peritania, Mose Manu and Fofogamua. Loni wapa atuli ele tsambao aina Ono wapa atuli ya umpau na saya malama se tofa oituli ewe ina tinga tsalulata pasandina Ele just Aoauli, Julie Manala, Lolana Baby, Papa, Matana. Ele just Aoauli, Julie Manala, Lolana Baby, Papa, Matana. Oi, se paki mai ni vai te ni vai ngole Aoauli soli. Ke le mele wa ka wo so mai a Miriam Malni Aoauli ya. Pe ia wo ko in lave le ngi Aoauli la fa tu. Parola mala. Yonga. E ko akele foi au vai nga ia le la ku wai nga o piki ka me ki fa pe o pe mala wo lo ka mount ko wai malo wa nga ngai le ngi Aoauli le fa tu nga le niva. Ya momolian tu le nga fa. Te onga fe tonu America le tela la i Miriam. O i Texas, Killeen, Texas. Ah, Texas.
O fa pe I mai la le tau ia tau le ni vai tau ai e tele ni vai ngai te fa fia I le ni vai tau. I nei Texas ele ai, e vangani me le kalesia mātou e whai. Ia. Ai tele ana u whelua I atu I isi skeke I o I Hawaii, Seattle, California, pa Vegas I o. Le ia ave ai lo le fa tau fa mo le tu le nga fa tai mai le tanto pulenga le radio Samoa au kila ni New Zealand. I le fa ro I no le time ia e me se foi ia le fa I le ina pe o le tale ni na fa mo ia I le tu ia te oi. Ia me si fo le au fa I le mfeo ne sa no muli o fe o ia ni si su yo le to fa I le mai le amtanga o mai le temini. O le sia li ina continue lava ia o Samoa. Stamina ulale na amta ia no toa ngane ia wa. Fai langil malang ia o le sitama sa kaki balau. Ia lai Samoa lava le li ina ia. La o lava le ne ia lai tau ave se mu ia. La au ia ia umai tonu ia kim balau mea ngai. Ia luai fai na one man band. E mauani fa fia ngale ani vai lunga le tanto YouTube le temili. Iyo. O le iei umala vai lunga ina. Ia, sanga wha maruia pele tua ma wha waule wha nga ino le tale ni vi ia ila na fio. Ia ai tanto toi whiloa I se so mua Miriama. Ia, ma lo wha tai ia whai tete. Ia, wha pena fo. Mo le antulanga wha tai ia whai tete I le lua sase lua I le nivaingo le Aoauli ma le whale tua fo ia Miriama Samuel. Ia o le aniva oka so le pia no fai antuli fai tete. Se pia wa ise o ka feeling o ka woso maringi kim ia fa tai tele mo le tanto maftanga ia e la fo tu na au mai so fil ngalo mon muli tau lunga ai le tanto polokalame o le Tatala Le Avei ia mai Phoenix Arizona ia va pe fo I dai Texas le ni vai ngoles pa tai ia ele to tele se upu pastala o le mesili ma le tau ia ua ia isi sao o le tanto manlo ia awa le tanto polokalame o le nganga mawalunga lava. Ia mātango fia le ngata o le whaafonga ta mamtina mātutua o tupulanga whai ae o le tātou utunu. I le tā ua o mea lofa le atua, mwhai ngā mea lofa le atua i o tātou utua tangata nu Samoa. Ia e ala I le au nanga ma le tautua, me se fo sia tātou litio, ia ma le whātau tenga I lau fitalinga o Fofogamua. Ia ua mafu ai o na feso taifola e pei o lefo I tau o le tunu. Ia uia ina vala ma ese I tūlangi ua o tātou sa iri mano ai. Ia o lea o sauni ai le li ia wala mwhai ai o na mafuta ma whaalawi loa I le atunu. E uia ina mātou nofo I whafo nei. Ia ai ma aua ma whauwhaunga ma mea alofa. Ia I le whaasilisili ina pēo alofa anga mōri pō mō Samoa. E pele ia te oe, pele ia I tātou malava. A o le nei tūla, ia mōri atu le anganga whaafitai o lea fo se o nanga ua le tusa I le mātou fo I tau mwhai atu. Ia whai e whongava tele. Maua so fina ngalo se umanu. Ia e ai whaafonga anga Samoa. Manu ia tele tātou porokalama I nei aso. Soifua mai amuia. Mai e tasi pe ona e sa. No alofa tele antu mō lua ma le whalatufa ia Miriama. Maruia la singa o toi. Ia ai wha soifuia. Ia le dawa mai mo antu le tātou o tano o I le sunga ia whai te manu wha pe foi. Ia le whalatua ia Miriama Samuelu o le aniva. Le wha ili leu sua le pesena o Pito. Ka viola e amu ia o e anko Pito. Ia lo knowinga. O sisi teimi tātou te toi talanoa I le musika. O le a wanu e su e maitu lili ma Pito si kako karkarangua pe a. Pe o where mea ngā iei la feeling I le kaimilenga langi nai e le aniva. Ia le lavi.